Castell, delwedd o Gymru sy'n adnabyddus ar draws y byd. Dros 2 bennod y gyfres hon, byddaf yn cael cyfle i weld sut oedd modd adeiladu, amddiffyn ac addurno'r castell. Mae'n stori wefreiddiol ac yn stori unigryw Gymreig. Mae mwy o gestyll am bob milltir sgwâr yng Nghymru nac unrhyw wlad gyffilib. Maen nhw'n denu llu o dwristiaid. Ond i ni, maen nhw'n etifeddiaeth anodd, gan ddangos sut wnaethon ni wrth sefyll yn ffyrnig, ond yn y pen draw gael ein concro. Mwyn deall gwir ystyr y castell, dwi wedi bod ar daith i bob cwr o Gymru, dros y ffin a drawi'r cyfandir. Gan weld sut mae'r castell yn hawlio lle canolog yn hanes sawl gwlad, gan danio dychymyg pobl o bob oed ac ennyn diddordeb byw. Sut felly mae'r castell yn meddiannu'n breuddwydion ac yn hawlio'r dychymyg? I ateb y cwestiwn hwnnw, mae angen penderfynu beth yn union yw natur y castell. Ydy e'n gair? Neu'n gartref? Cymysgedd o falchder a pholineb? Neu'n cyfuno gweledigaeth gyda llafur caled, crefft a dyfal barhad? Ydy e'n profi yn y pen draw taw grym milwrol yw'r hyn sy'n cyfri? Neu ydy e'n magu dewrder ac anrhydedd, serch a rhamant? Rhywbeth i godi braw neu godi gwefr? Mae'n symbol hynod amlwg a phwerus, ond odyn ni wir yn deall y castell? Sut ar y ddaear mae'n mynd ati i adeiladu a raddfa enfawr. A sut oedd hynny'n bosib ganrifoedd yn ôl, heb dechnoleg modern? Dychmygwch ceisio adeiladu yn rhywle fel hyn, ar dir diffrwyth a chreigog, ar gelyn wastad yn bygwth i ymosod, heb beiriannau, heb gerbydau a heb hyd yn oed hewlydd. Roedd e'n dasg adeiladu a hanner. Yn hon, y bennod gyntaf yn ein cyfres, mae'r ffocws ar y gwaith adeiladu ei hun. Ar y gweithlu oedd yn angenrheidiol i godi castell. 950 o ddinon yma'n Harlech, ond roedd angen reolaeth lem i ddod â'r gwaith i fwcwl. Gweledigaeth a deunydd crau. Roedd eisiau maen a choed, calch a ffren, plwm a haearn, o bob cwr o Gymru a thu fas. Rhestr siopa o 4 ban. Ac roedd angen crefft yn ogystal â bôn braich. Cadernid a chynllunio cain. Mae'r ddau yn asu yma. Roedd adeiladwyr yr oesoedd canol yn wynebu problemau unigryw. Heddi, mae adeiladau newydd yn codi ym mhobman yng Nghymru. Mae'n hawdd anghofio fod pob prosiect adeiladu mawr yn agos at fod yn wyrth. Mae eisiau cynllunio, crefft a llafur. A llond y banc o arian. Roedd hynny'n wir hefyd, fil o flynyddoedd yn ôl. Fe ddaeth y castell i Gymru gyda'r Normaniaid. Ond roedd y tywysogion Cymraeg wrth i'n adeiladu cestyll hefyd. Ac nid yn unig i amddiffyn y wlad yn erbyn yr estroniaid. Mae'n anghywir i feddwl am y cestyll yn cael ei adeiladu er mwyn cadw'r Saeson i'r Normaniaid allan. Falle oedden nhw'n fwyaf defnyddiol er mwyn rheoli'r diriogaeth o fewn cyd-destun Cymreig. Ond dwylo'r Saeson oedd yn codi'r cestyll mwyaf.
a grym anhygoel yn amlwg ym mhob carreg. Nid adeiladau agored efo croeso i bawb oedd y cestyll. Maen nhw'n adeiladau sydd wedi eu cau hefo pwrpas reit benodol o gadw byddin a y fyddin honno ar gyfer cadw'r Cymru allan. Am filoedd o flynyddoedd, carreg oedd un o brif ddefnyddiau adeiladu. Ymhell cyn i'r Rhufeiniaid ddod i Gymru, roedd waliau maen y Bryngair yn gwarchod y Celtiaid. Dyma gadarnle diogel i'r llwyth i amddiffyn tir a magu teulu. Mewn oes treisgar a gormesol, roedd angen amddiffynfa gref. Sy'n esbonio caerau Rhufeinig oedd yn cynnig lloches i'w llengoedd. A'i muriau solid yn diffinio terfyner ymerodraeth. Ond roedd natur y castell yn wahanol. Llwyth cyfan oedd yn byw mewn Bryngair. Llengyfan mewn caer Rhufeinig. Ond mae'r castell yn amddiffyn unigolyn pwerus ynghyd â'i deulu agos. Felly wrth gwrs mae yna bwrpas milwrol i'r lle, ond mae e hefyd yn medru bod yn ganolfan ar gyfer gweinyddu neu cynnal system o iawnderau lleol. Roedd gan Gastell Rhaglan yma'n Sir Fynwy rôl adweinyddol gyhoeddus felly. Ond fel pob castell arall, roedd yn amddiffynfa ac yn aelwyd ar yr un pryd, yn dŷ preifat enfawr. Felly, caer a chartref. Ac fod y berthynas rhwng y ddau yn newid dros y canrifodd, mae'r ddau bwrpas wastad y meddyliau adeiladwyr y cestyll. 1066. Fe ddaeth gwilym goncwerwr ar draws y sianel gan ddod â syniadau newydd i faes y gad. Y gyntaf, mynd ar garlam, marchogion ar gefn ceffyl a chodi cestyll yn gefn iddynt. Roedd cyfuniad y ddau yn sioc i'r Sacsoniaid ac yn drech na nhw. Yn sydyn iawn yn Lloegr, ymddangosodd adeiladau newydd megis Madarch. Mwnt neu domen o brydd a thŵr o bren ar ei ffen. Wedyn beili, darn o dir i bobl ac anifeiliaid, gyda ffos a chlawdd o brydd i'w hamddiffyn. Dyma gestyll elfennol, yn syml i'w codi ac yn hawdd i'w hamddiffyn, ac yn hynod llwyddiannus wrth i'r Normaniaid gafel yn dyn yn y tir. Roedd cannoedd o gestyll o'r fath ar hyd a lled y wlad, bod bron pob un ohonyn nhw wedi diflannu erbyn heddi, wedi toddi nôl i'r tirlun. Ond o edrych yn ofalus, mae'n bosib i ddod o hyd un yn weddol hawdd, a does dim eisiau mentro'r ochr arall i glawddoffa. Mae'n rhyfedd pa mor gyflym nath pethau symud ar ôl i'r Normaniaid gyrraedd. Llai na 10 mlynedd ar ôl i William y Concwerwr gyda de Lloegr, mi roedden nhw'n adeiladu cestyll yma yng Nghymru. Cestyll fel Hen Domen yma'n Sir Drefaldwyn, ac fel mae'r enw'n awgrymu, tomen o brydd wedi amgylchynu gan ffos. Nid yn unig i feddiannu'r tir, ond hefyd i gadw llygad barcud ar y rhyd yn yr afon Hafren islaw. Oherwydd symlder Castell y Mwnt a'r Beili, meddiannodd y Normaniaid tiroedd Lloegr yn hawdd. A'i bwriad wrth gwrs oedd i aros, dan godi tyrau o gerrig i ddomenyddu'r tirlun. I weld enghraifft cynnar ac ysblennydd iawn o dŵr Normanaidd, rhaid dod i Rochester yn swydd caint. Yr enw ar gyfer y math yma o dŵr oedd donjon, neu beth mae'r Saeson yn galw'n cip
a ninnau gorthwr. Ond yn unrhyw iaith, mae'n datgan yn glir fod gan y crefftwyr carreg y maen sgiliau digamsyniol. Ar wahân i ambell eglwys, doedd gan y Sacsoniaid ddim traddodiad o ddefnyddio cerrig i adeiladu. Roedd yn rhaid i'w meistri newydd ddod â'r sgiliau angenrheidiol draw o Ffrainc. Ond roedd y Normaniaid yn barod iawn i fuddsoddi mewn gwaith maen o'r fath, gan fod castell soled o garreg fel yr un yn Rochester yn anodd iawn i'w gipio. Mae'r gorthwr Normanaidd yma yn sylweddol ac yn uchel, yn wir yr un mwyaf uchel yn Lloegr. A mae yna wal reit yn y canol sy'n rhannu'r lle yn ddau sydd hefyd yn cryfhau yr adeiladwaith. Ond mae yna rhywbeth arall sy'n nodweddiadol hefyd, sef nid milwr na thyfeisio'r lle yma, ond eglwyswr. Gwilym o Corbei. Barwn ac archesgob. Fe oedd yn gyfrifol am gwblhau'r gwaith adeiladu yn eglwys gadeiriol Caergaint. Ond fe hefyd gododd Castell Rochester a'i ddylanwad yn amlwg y dydd heddi. Cerrig mân o chwareli cyfagos sydd ar wyneb tŵr y castell, a golwg digon anwastad a garw iddo felly. Ond ar gyfer y gwaith mwy cain ar gorneli'r ffenestri ac ar y drysau, mynnodd Gwilym mewn forio maen o con yn Normandy, a dyna sy'n esbonio'r lliw melyn o'i cwmpas. Mae Castell Gwilym yn cyfuno nerth a phrydferthwch, a hynny ar raddfa enfawr. Wrth sefyll yng nghysgod y castell hyd yn oed heddi, i chi medru timlo awdurdod y lle, a phob carreg, mur a thŵr yn adrodd yn hiawdl, dyma chi gydarnle. Gyda'i gwyngalch llachar ddisglair, fe fyddai muriau Rochester yn datgan hynny'n glir. I bawb oedd yn byw yn ei cysgod. Y Normaniaid, concwerwyr ffyrnicaf Ewrop yn yr Oesoedd Canol. Ac i ddomenyddu i tiroedd newydd, roedd ganddynt arf pwerus newydd. Y castell. A'r targed nesaf, Cymru. Prin chwarter canrif ar ôl i Gwilym goncwerwr gipio coron Lloegr, roedd y Normaniaid wedi cwblhau tŵr mawr Castell Cas Gwent. Bellach, roedd y llwybr i arfordiroedd De Cymru'n agored iddynt. Cyn bo hir, byddai cadwyn o gestyll yn ymestyn o Gaerdydd i Gydweli ac mor bell a Ffenfro yn y gorllewin. Mi ddath lwyth o gestyll ar hyd y Mers, felly ar hyd y Gorora. Yr ardal sy'n cael ei nabod fel y Mers, Gorora Cymru a hefyd i fewn i dde Cymru, mae yna fwy o gestyll yn fanno nag unrhyw le arall yn Ewrop. Yn gyflym iawn, fe ddaeth y barwniaid Normanaidd i deyrnasu drwy adeiladu cestyll ar hyd y Mers, neu martio walia i ddefnyddio'r enw Lladin. Llawer anoddach oedd gorchfygu pwra walia, Cymru Bir. Byddai'n cymryd 2 ganrif cyn bod y tywysogion Cymreig yn ildio'r ucheldiroedd. Ac yn y cyfamser, roedd y Cymru'n barod iawn i ymosod ar y Mers. Dyma pam roedd yn rhaid i'r barwniaid godi cynifer o gestyll yno.
oedden nhw'n adeiladu cestyll mwnt a beili, ond yn aml yn adeiladu cestyll cerrig hefyd. Ac mi oedd hynny wedi newid y tirwedd yn llwyr, ac oedd yn un o'r pethau oedd y Cymru yn raddol yn efelychu. Y brif efelychwr oedd Rhys ap Gruffydd, tywysog y deheubarth. Ei ddewis ef oedd safle cestyll fel carreg cennen. Dyn ifanc oedd yr arglwydd Rhys, ond yn un craff a sylwgar, gan astudio technegau y barwniaid i'w defnyddio yn erbyn gwir y cyfandir ei hunain. Defnyddio ceffylau, symud dynion yn gyflym dros y tir, a hefyd gweld gwerth Castell. Nid yn unig nath e lwyddo i'w trechu nhw, ond nath e hefyd ennill eu parch, ac yn wir teitl ganddynt, Istis Deheudir Cymru. Roedd yr arglwydd Rhys wedi rhwystro gorymdaeth fuddugoliaethus yn Normaniaid. A defnyddio prif arf y gormeswyr ei hunain, y castell i'w hatal. Oedd Rhys yn hogyn ifanc, falle 15 oed, mewn gwarchau lawr yn Llan Steffan yn yr 1140au, felly o'r cychwyn cyntaf gyda fo brofiad milwrol. A pan ddaeth yn dywysog ar ddeheubarth wedyn, mae'n cipio cestyll yn ôl, oddi ar y Normaniaid, a mae o a wedyn i feibio nhw'n adeiladu cestyll, carreg cennen, dinefwr, dryslwyn ag ati. Ond mae'n ddifyr yn Aberteifi er enghraifft, mae'n cipio'r dre a'r castell, a mae o'n cynnal, wel, da ni'n galw'r peth yn ei steddfod, nid yna oedd y term ar y pryd, ond mae'n cynnal gwyl fawr drawiadol i dynnu sylw at ei lwyddiannaf o at ei statws o. Felly oedd o'n rhywun ymarferol iawn, rhywun oedd yn agored i ddylanwadau syniadau newydd. Oedd o'n fodlon gweithio hefo'r Normaniaid, a dwi'n meddwl bod yna elfen o efelychu hefyd. Oedd o wedi gweld bod brwydro yn galad a peidio gadael i'r Normaniaid ennill dim, oedd o ddim yn mynd i weithio yn y tymor hir. Ganrif yn ddiweddarach tro Llywelyn ap Gruffydd oedd ei herio brenhinoedd Lloegr gan chwarae gêm beryglus. I dad wnaeth godi castell Dôl Badarn i warchod y llwybr tuag at Galon Eryri. Nawr, roedd Llywelyn yn defnyddio'r castell i danlinellu rym. A'r tŵr crwn yma sy'n adlewyrchu'r tirlun o'i gwmpas yn gweud yn glir rydyn ni'n berchen y lle yma, a nid yn unig Gwynedd, ond Gymru gyfan. Roedd Llywelyn yn ddigon hyderus i daro bargen gyda brenin Lloegr. Ym mis Medi 1267, dyma Llywelyn yn teithio i Ryd ar draws afon ar y ffin i gyfarfod â Harri'r Trydydd. Y canlyniad, cytundeb ffurfiol rhwng Cymru a Lloegr, cytundeb Trefaldwyn. Bydde hyn yn cyniatau i Llywelyn gadw i bŵer a'i awdurdod yng Nghymru, ond iddo dalu wrogaeth i frenin Lloegr. Ac mae cadarnleoedd fel Castell y Bere yn allweddol i'w gynlluniau i ddod ar wlad gyfan dan i Aden. Roedd y cestyll yma rhai gan amlaf i fewn yn y tir, oedd yn wedi codi ar dir mynyddig fel arfer wedi i seirnion ofalus i ddefnyddio'r tirlun. Roedden nhw'n cael ei defnyddio'n gymaint yn fewnol ac yn allanol, nid yn gymaint i gadw'r Saeson allan. Yn anamal iawn fyddwch chi wedi gweld byddin o Loegr yng Ngwynedd yn y cyfnod yna, mwy cyffredin o lawer, fydde cael gwahanol fyddinoedd oedd i fewn i Wynedd. Ac os da chi'n cymharu nhw gyda rhywle fel Carnarfon heddi yma, maen nhw'n edrych yn gymharol fychan, mae'n rhaid chi gofio cyn codi Carnarfon, oedden nhw'n hynod o drawiadol. Roedden nhw wedi i adeiladu mewn ffordd gain ac ofalus, ac mae'r peth o'r gwaith carreg hynod o drawiadol ar lefel artistaidd, mae'n gain iawn iawn. Ond roedd Llywelyn yn deheu am rhywbeth mwy na theyrnasu dros i gyd Gymru, gan geisio feddiannu tiroedd y Normaniaid yn y Mers. Mae barwn Normanaidd ifanc, Gilbert de Clare, yn barod i ymateb i'r her, a chanddo syniadau newydd. Yng Nghaerffili, mae newid cwrs yr afon i greu ffosydd mawr i amgylchynu'r castell. Mae'n rhan o gynllun herfeiddiol i godi un o'r cestyll mwyaf yn Ewrop gyfan.
Dyma'r castell cyntaf ym Mhryden sydd yn cynnwys muriau mewnol y tu fewn i'r muriau allanol i'w amddiffyn. Mae maint Castell Caerphilly yn syndod hyd heddi. Ond beth sydd yn hawdd i'w anghofio yw pa mor chwyldroadol oedd cynllun Gilbert ar y pryd. Ei weledigaeth oedd creu rhwystyr ar ben rhwystyr ar ben rhwystyr i gadw'r gelyn mas. Petai'r ymysodwyr yn mynd drwy un porti, byddai un arall yn ei disgwyl. Os llwyddent i groesi'r bont, byddent yn gwynebu porth cwlys cadarn a set arall o ddrysau. Ac ym mhobman, byddai'r amddiffynwyr yn gallu saethu arnynt o'r tyrau ac o ben y waliau. Ac ar ben hynny i gyd, roedd ffos y castell yn cadw peiriannau taflu taflegrau draw, tra hefyd yn atal unrhyw ymgais i danseilio'r muriau. Cynllun anhygoel ac yn ddigon i ddanto'r gelyn mwyaf beiddgar. Ond sut yn y byd oedd modd codi'r fath adeilad enfawr? Roedd angen gweithlu anferth i ddod ar deunydd crau i'r safle ac i lyfurio yno. Ac mae angen trefn ar bopeth. A'r dyn allweddol yn prosiect Gilbert yw ei brif sair maen. Fel pensaer modern, fe yw'r un sy'n dylunio'r adeilad, ac wrth i'r muriau godi, fe yw'r un sy'n datrys unrhyw broblem ymarferol sy'n codi yn y broses. Mae e'n grefftwr ei hunan, felly mae'n deall sut mae crefftwyr eraill yn gweithio. Mae'n beiriannydd milwrol medrus, a fe sy'n cytyndebu'r gweithwyr eraill. O dan y prif sair maen, y gweithwyr pwysicaf yw'r seiri maen rhyddion. Nhw sy'n cerflunio'r cerrig, a'i gwaith cyflym a chywrain sy'n gwthio'r prosiect anferth yn ei flaen. Drwy gyfuno i sgiliau nhw a gweledigaeth y brif sair maen, mae'r castell yn barod i'w ddefnyddio mewn llai na 3 mlynedd. A hynny gweitha ymdrechion Llywelyn yw rhwystro. Mae gweithwyr Declare yn haeddu pob cinog o'i cyflog. A'i gwaith rhyfeddol yn sefyll yn gadarn drwy wyntoedd y canrifoedd. Saif fel campwaith o gynllunio, llafur caled a chrefft. Ac yn ergyd pendant i obeithio'n Llywelyn oedd am dernasu dros Gymru gyfan. Ond doedd ei frwydr ynte ddim drosodd to. (1277). Mae oes y tywysogion yng Nghymru ar fin machlud. Mae brenin newydd yn teyrnasu yn Lloegr, Edward y Cyntaf, Edward Longshanks. Mae ganddo ef gynllun uchelgeisiol i adeiladu cylch o gestyll ar hyd arfordir Gogledd Cymru. Mae Edward yn frenin egniol ac ymladdgar sydd am adael i farc dros Bryden i gyd yn sydyn iawn. Pan mae Llywelyn ap Gruffydd, tywysog Cymru, yn gwrthod talu gwrogaeth iddo, mae Edward yn danfon 15,000 o filwyr i fyny i fod yn plygu'r glin. Problem fawr Llywelyn ap Gruffydd oedd y ffaith mae Edward y Cyntaf oedd brenin Lloegr, un o'r brenhinoedd cryfa a mwyaf di-ildio i Loegr i gweld erioed. Mae'r anghydfod yn rhygnu mlaen, ac am y tro mae Llywelyn yn llwyddo i ddalu afel ar Wynedd.
Mae gan Llywelyn i gestyll ei hun, ond nid yw'r rhain yn ei gadw'n gwbl ddiogel. Ymysg i bobl ei hun, doedd Llywelyn efallai ddim mor boblogaidd ag y bysa ni heddiw yn disgwyl iddo fo fod, ac un o'r rhesymau oedd gan ei fod o wedi bod yn rhyfela yn erbyn Edward y Cyntaf am nifer o flynyddoedd. Oedd Llywelyn wrth gwrs wedi bod yn tresu i bobl, felly mi oedd Llywelyn wedi bod yn reit galad ar ei bobl ei hun. Mae sylfaeni i deyrnas yn dechrau siglo, ac mae yna gwaith i ddod. Yn 1282, y hithen gen i plentyn, mae Elinor, gwraig Llywelyn, yn marw. Heb fab yn etifedd iddo, a heb fawr o obeth bellach, mae ein lliw olaf yn penderfynu ymuno ei frawd mewn gwrthryfel agored yn erbyn y Saeson. O fewn y mis, bydd Llywelyn yn Gelain farw. A llymder newydd yn troedio'r tir, wrth i bob cartref Cymreig a Castell y lari'n wyllt eriôl, a phob aelwyd yn oer. Mae adfeilion yn adleision hanes, a dyma adeilad sydd yn hiraethu. Llywelyn fawr cododd Castell y Bere, a hwn oedd pencadlys Gwynedd am ddegawdau, nes i Edward gyda'i gymysgedd o chwant a grym i feddiannu. Ond i'r Cymru ail gipio, erbyn hynny roedd Llywelyn ein lliw olaf wedi marw, ac oes y tywysogion Cymru wedi dirwyn i ben. Nid i bawb efallai, ond i nifer o'r prifeirdd roedd colli Llywelyn yn derfyn ar bopeth, ac roedd angen canu hyd yn oed am ddiwedd y byd. Ar farnad enwoca ydy'r gerdd gan Gruffydd Aberyna'r Coch, sydd yn edrych ar farwolaeth Llywelyn fel rhyw fath o apocalypse, diwedd y byd. Mae'r coed yn taro yn erbyn ei gilydd, mae'r môr yn llyncu'r tir, mae'r ser yn syrthio, a mae Gruffydd Aberyna'r Coch yn gofyn, wel, sut all pethau barhau, ond nid yw'r byd yn dod i ben. Ac os oedd y diwedd yn dod, doedd nunlle bellach i'r brodorion gysgodi, nid hyd yn oed yn ei chelder Eryri. Ar un adeg roedd mynydddir fel hwn a chreiged i arffordd yn cadw'r Cymru'n saff. Ond ar ôl marwolaeth Llywelyn, doedd na'r un man iddyn nhw ffoi. A hyd yn oed ar ôl i'r Saeson orchfygu, nid adeiladu llai o gestyll wnaethon nhw, ond adeiladu mwy. A nifer o'r rhaini yn adeiladau gormesol iawn. Roedd Edward eisoes wedi codi cestyll mawr i gadw'r Cymru yn ei lle. Nawr mae'n mynd ati i'w hamgylchynu'n llwyr. Cylch o haearn, dyna'r llysenw amdano, y cynllun adeiladu mwyaf uchelgeisiol yn unman yn Ewrop yr Oesoedd Canol. Ac i hybu'r fenter, sefydlwyd bencadlys neilltuol yng Nghonwy, swyddfa waith y brenin. I Edward y Cyntaf, mi oedd ennill Cymru yn beth mawr. Oedd o wedi cymryd lot o ymdrech, oedd o wedi dod ar lluoedd i gyd i fewn, oedd o wedi costio lot o bres, a mi oedd eisiau dangos pa mor bwysig oedd o yng Nghymru. Ac felly yr hyn nath o oedd mynd ati i adeiladu'r cestyll. A mae'r cestyll yn anfarth, yn wahanol iawn i unrhyw beth oedd wedi cael ei weld yng Nghymru o'r blaen. Mae eisiau athrylyth o bensaer i wireddu cynllun Edward. A dyma'r dyn. Roedd Edward wedi cwrdd â fe wrth y chwilid o ryfeloedd y groes. Nawr mae James o San Siôr yn dod i Gymru fel meistr ar waith y brenin. Mae llofnod pensaernïol unigryw y meistr James i'w weld yn glir ar bob un o gestyll Edward. Ond wrth gwrs, nid fe yn unig oedd yn gyfrifol am y gwaith i gyd. Fe ddaeth nifer o grefftwyr dawnus i weithio gyda'r meistr James.
Ei beiriannydd milwrol, Bertrand de Saltou. Ei brif sair coed, Philip Senta. A Stephen yr Arlunydd, ei brif artist addurnol. Roedd gan y lleoliadau ar gyfer ei gwaith un peth yn gyffredin. Roeddent i gyd yn sefyll ar lan y môr. Petai'r Cymru'n gwrthryfela eto, a meddiannu'r llwybrau dros y mynyddodd, fe alle Edward ddanfon llongau i godi'r gwarchau ar unrhyw un o'i gestyll. Roedd hynny'n wir i Castell Conwy ac ymhellach i'r gorllewin yng Nghaernarfon. Y castell olaf i'w adeiladu oedd Biwmaris, am ddiffynfa berffaith o waliau concentrig. Roedd y gwaith wedi dechrau yn Harlech ym mis Ebrill 1283. Dyma i chi bensau'r nieth hyfryd, delwedd sy'n ddigon atyniadol i weddi unrhyw ymgyrch farchnata i ddenu twristiaid yr unfed ganrif ar 20. Ar ddiwedd diwrnod hir tesog o haf, mae'r lle yma fel cerdyn post, a'r mynyddoedd yn gefndir dramatig. Ond dychmygwch y lle newydd i adeiladu, gan greu syfyrdan ac ofn, gan ddofi'r tirlun, ac unrhyw un oedd yn beiddio symud drwyddo. Heddi mae'r castell yn edrych tua'r gorllewin, dros erwe o dir sydd wedi adfer o'r môr. Bryd hynny, roedd yn sefyll yn union uwchben y dreithlyn. Roedd yn bosib i luoedd Edward gyrraedd Harlech hefyd dros y môr. Ond nid chwarae bach oedd adeiladu yma. Waliau trwchus, llwybr diogel i gyrraedd y môr i slaw. Tyrau uchel, rhagfyriau enfawr. Roedd yn rhaid codi hyn oll ar dir anghysbell o dan llyged geluniaethus y Cymru. Rwy'n ni gyd yn gwybod y problemau o drefnu gwaith adeiladu'r y tŷ. Ond pan mae'r prosiect yn fawr, mae'r cymlethdodau'n tyfu hefyd, a gall bopeth mynd ar chwal. Roedd gan Edward weithlu anferth, 950 o ddinon yma'n Harlech. Ond roedd angen reolaeth lem i ddod â'r gwaith i fwcwl. Wrth ddod a gweithlu mor fawr at ei gilydd, gwynebau Meistr James y fath o benbleth a fydde'n gyfarwdd i unrhyw un sydd wedi llogi adeiladwr heddi. Sut oedd modd rheoli'r gost? Roedd Meistr James o dan bwysau mawr i gyfiawnhau pob llinell o'i gyllid. Roedd llygad barcud Edward yn gwylio pob symudiad, a doedd neb am wylltio Longshanks. Rhag ofn y byddwch yn drwg dybio, ysgrifennodd y Meistr James at y brenin un tro, sut allai gymaint o arian ddiflannu mewn wythnos, hoffwn i chi ddeall bod arnom eisiau 400 o seiri maen, 2,000 o lyfurwyr, 100 o gerti, 60 o wagenni a 10 cwch ar hugen, 200 o chwarelwyr, 10 gof ar hugen a seiri coed ar ben hynny. Wel, mae'n anodd dychmygu hyd yn oed rwan faint o adnoddau, faint o ddynion, faint o arian oedd ei angen i wneud hyn. Roedd Edward i gofo menthyg arian gan fancwyr yn Ewrop ag ati gallu fforddio gwneud hyn. Roedd wedi gofo cael miloedd o ddynion i fewn i glirio coedwigoedd, i gael llwybrau diogel, i gael yr adnoddau i fewn i Ogledd Cymru. Felly, gwedd newid popeth yng Ngwynedd. Roedd y brenin yn mynnu gweld cofnodion manwl yn cynnwys pob eitem o wariant, wrth i afonydd o arian lifo i Gymru i dalu'r gweithlu. Ac wrth gwrs,
yn ogystal â chost enfawr y llafur, roedd yn rhaid talu am fynydd o ddeunydd crai. Calch a meini o Ynys Môn a Charnarfon, a'r rheini'n cael eu llusgo dros y tir mewn Certi a Chyffylep hwn, neu symud yma dros y môr. Plwm o fryste, haearn o gynoldir Lloegr a ffren o'r Fflint. Rhestr siopa o 4 ban. Roedd yn ddigon i droi brenin yn fethdalwr, a bu bron iddo wneud hynny. Roedd rhaid i Edward wagio ei goffre ac erfyn ar y Senedd am fwy o arian. Ac os oedd Llundain yn synnu at oblygiadau cynllun y brenin, gymaint fwy oedd y sgil-effeithiau'n lleol. Chi'n galw dychmygu trefi cyfan sylweddol o weithwyr yn dod i fewn i Wynedd i gynhyrchu'r cestyll yma a dros ddegawdau hefyd. Felly, fydde wedi cymryd amser maith i'w codi nhw, a mi oedden nhw wedi bod yn rhywbeth oedd yn digwydd newid gymdeithas a'r economi, oherwydd nid yn unig castell, roedd yna dre fel arfer gyda'r cestyll. Roedd hynny'n wahanol i'r tywysogion, oedd y tywysogion at ei gilydd wedi cadw y weinyddiaeth ar wahân i'r cestyll. Ond wrth gwrs oedd y wahanol i'r Saeson oedd yn codi'r cestyll. Mae roedd yn rhaid nhw gael presenoldeb diogel a gallu i amddiffyn eu hunain. Felly roedd y trefi a'r cestyll yn mynd gyda'i gilydd. Roedd angen i'r castell fod yn gadarn, ond yn brydferth hefyd. Yn gair ac yn gartref i'r brenin a'i lys o bryd i'w gilydd. Felly roedd cyfle i'r crefftwyr i serenu. A doedd dim modd byw mewn steil heb waith y seiri coed. Da beth oedd bod digon o goedwig ar gael yn lleol. Roedd eisiau sgaffald anferth i weithio ar bob mur. Heb sôn am y gwaith pren cain tu fewn. Roedd gosod lloriau i dŵr uchel yn gamp ynddo'i hun. Y twtch olaf oedd y gwaith addurno. I greu patrymau cywrain, roedd artistiaid yn defnyddio stensil a thechneg o bigo siâp ar bapur i argraffu amlinelliad ar wyneb y deunydd isod. Pryn oedd y Cymro a fydde wedi gweld tu fewn i'r neuaddau a siambrau gorffenedig. Na'r llyfuriwr o Sais chwaith. Ond roedd y meistr James yn deall ei pwysigrwydd i'r brenin. Roedd yn datgan i fawredd, i farwniad ac uchelwyr y llys. Cadernid a chynllunio cain. Mae'r ddau yn asu yma yng Nghastell Harlech, a'r lle yn mynnu awdurdod dros tir a môr. Llym a sarig oedd natur Edward. Ond roedd yr holl lafur yn Harlech yn ei blesio. Yn 1290, fe benododd y meistr James yn Gwnstabl y Castell. Pa wobor well i'r pensaer na chael byw yn y porti roedd ef ei hun wedi codi. Mae un o gestyll Edward Longshanks yn y gogledd yn draw wahanol i'r lleill, ac mae yna reswm syml dros hynny. Roedd Caernarfon i fod nid yn unig yn gair, ond yn balas i'r brenin ei hun. Bu ymgais fwriadol i gysylltu Caernarfon a'i hen hanes Rufeinig, a chyda un o brif ddinasoedd yr ymerodraeth, Caer Cystennin. Yn ôl chwedle, roedd etifedd i Cystennin, Macsen Wledig, wedi dod o hyd i dywysoges i freuddwydion yma, ar lan y Seiont. Nid castell syml plaen ydy hwn.
Mae'r waliau hefo streip yn y gwaith brics sydd yn i fod i efelychu Caer Gystennin, sef y deyrnas wych, berffaith, chwedlonol yma. Ac mae Edward yn dangos dwi wedi cyrraedd, mi ydw i yma, a mi fyddai'n aros yma, fydd na ddim ennill y cestyll yma ar chwarae bach. Felly mae'n symbol pwerus iawn, gweledol iawn o'r goncwest. Oedd saerniaeth y castell felly yn fwy o arwydd o rym nac o unrhyw ddefnydd ymarferol. Roeddwn ni am glywed barn pensaer lleol, Selwyn Jones, am amcanion y brenin a'i brif saer maen y meistr James. Oedd dim angen creu castell mor sylweddol a Chynarfon ar y pryd? Na, achos erbyn i'r cychwyn y gwaith ar y castell yma oedd Cymru wedi cael ei choncro. A mae'r castell hwn, wrth gwrs, yn hollol wahanol i'r tri castell arall yn Biwmaris, yng Nghonwy, yn Harlech. Felly, a'i meddwl oedden nhw, wel, be arall? Oedden nhw'n gwybod, wrth gwrs, bod y Rhufeiniaid wedi bod yma. Oedden nhw'n ymwybodol o arwyddocâd y lle o ran Maxen Wledig, ac oedd Maxen Wledig oedden nhw'n honni yn fab i Cwstennin. Ac pwy oedd yn gwybod hynny? Ai Edward, ta Meistr James oedd yn gwybod am y cysylltiadau yma. Felly, ai creu adeilad oedden nhw fan hyn ar gyfer yr awdwr newydd, boed hwnny yn Edward ei hun yn gweld ei hun fel am yr awdwr, ynte oedd Meistr James yn ceisio plesio i gleians trwy ddeud, olwch, dyma beth ydw i wedi i greu i chi. I Edward, roedd Caernarfon yn gastell arwyddocaol iawn. Fe aeth i drafferth enfawr i wneud yn siŵr fod i'w wraig Elinor yn dod yma i roi genedigaeth i'w fab, a'i etifedd yn 1284. Roedd yn gyfle i lwyfannu darn lliwgar o theatr wleidyddol. Yn ôl y chwedl, roedd yr uchelwyr Cymraeg yn hiraethu am dywysog newydd i'w harwen wedi tranc ein lliw olaf. A dyma Edward felly yn cyflwyno i fabu ei hun iddynt, tywysog wedi eni mewn castell yng Nghymru a dim gair o Saesneg ganddo. Ac wrth gwrs, mae'r traddodiad o arwisgo etifedd i goron Lloegr yn dywysog Cymru yn parhau hyd heddi. I, Charles, Prince of Wales, do become your liege man of life and limb. Gwasgu ar y Cymru oedd pwrpas Edward wrth godi'r castell. 750 o'r flynyddoedd wedyn, mae'n amhosib anwybyddu'r hen hanes, na'r un mwy diweddar. Yn adeilad ysblynydd, mae'n nodweddiadol o ran pensaerniaeth, ond i Gymro o bensaer sy'n byw yma ac yn siarad Cymraeg ac yn y blaen, mae e'n symbol sy'n gymleth iawn. O, yn sicr, a mae teimladau rhywun yn gymysg. Mae yna rhai pobl dwi'n nabod, na fysyn nhw ddim yn rhoi troed i fewn trwy'r drws yma, a mewn ffordd mae beth da ni'n sefyll arno fo fan hyn, yn symbol hefyd o sut mae adeilad wedi cael ei ddefnyddio yn 60 ganrif ddwytha am rhesymau gwleidyddol. Ond, o fod wedi deud hynny, yr un dwi'n falch ohono fo ydy bod Caernarfon fel tre bron y bod wedi cael ei adfeddiannu, bod y Cymru wedi cymeryd Caernarfon drosodd, a wrth gwrs bod yna falchder bod Caernarfon yn un o'r trefi Cymreicia yn y byd. Ie, tu fas i furie'r castell, fe gododd Edward fwrdeistref i'r Saeson. Heddi, ni all neb am ei Chymreicdod. Ydy'n bryd i ni dderbyn y castell hefyd yn rhan o'n treftadaeth ni. Mae Castell Caernarfon yn gadarnle brenhinol, sdim dwywaith. Ond fel sydd yn wir yn achos pob castell, mae'r werin bobl yn rhannu yn ei stori hefyd.
Yn y rhaglen hon, rydyn ni wedi gweld y castell yn datblygu o fewn 2 ganrif, o'r mwnt a beili gwreiddiol i rhywbeth llawer mwy cymleth, grymus a chadarn. Mae'r fenter a'r dyfal barhad sy'n angenrheidiol i godi castell wedi dod i'r amlwg. Am hynny, mae'r clod yn aml yn mynd i'r barwnied a'r brenhinoedd. Ac yn sicr roedd y castell yn gefnir system fiwdal, rhywbeth sy'n wrthi ni ysbryd ein hoes mwy democratedd ni. Ond wrth edrych arno mewn ffordd arall, mae'r castell wedi gadael cofnod rhyfeddol o grefft a llafur. O waith miloedd ar filoedd o bobl, nad oedd ganddi ddim mwy i ymfalchio ynddo na'r gwaith ei hun. Wedi'r cyfan, pwy sydd yn gyfrifol mewn gwirionedd am fawredd y castell? Y Normanied, y tywysogion Cymraeg, neu'r gwir adeiladwyr? Dyddiau yma mae'n anodd i ddeall sut roedd gwaith caled a gweledigaeth yn cyfuno i greu castell. Ond y dydd heddi, wrth i ni ddod i ddeall y castell, rydyn ni yn gorfod derbyn fel brenhinoedd y dyddiau cynt awdurdod y crefftwr. Yn y bennod nesaf, fe fyddwn yn gweld cestyll mawr Ewrop dan warchau. All waith yr adeiladwyr oll wrth sefyll y storom fawr sydd ar y gorwel.